Kona mannsins sem leitað var að við gosstöðvarnar í rúman sólarhring segist ekki geta lýst þakklæti sínu til björgunarfólks. Biðin hafi verið hræðileg og vonin farin að dvína. Aldrei hafa jafn margir látist úr COVID í Moskvu og síðasta sólarhring. Kurva nýrrar bylgju í Rússlandi rís hratt á sama tíma og stjórnvöld reyna að fá fleiri í bólusetningu. Borgarstjóri segir það bakslag að slökkva þurfi á 150 hleðslustöðum víðsvegar borgina á morgun. Útboð vegna hleðslustöðana var gallað. Ferðaþjónustan á Hornafirði er að taka við sér eftir að hafa nánast lognast út af síðasta árið. Útlit er fyrir að nýjasti jöklatrukkur Hornfirðinga fái loks að komast á fjöll í sumar. Heyrúlluplast frá bændum fær nýtt hlutverk sem girðingastaurar eftir að hafa farið í gegnum endurvinnslu hjá fyrirtæki í Hveragerði. Bændur í fjórum sveitarfélögum taka nú þátt. Gott kvöld. Eiginkona mannsins sem bjargað var við gosstöðvarnar eftir meira en sólarhrings leit segir að vonin hafi verið farin að dvína og hún hafi varla trúað fréttunum um að hann hafi fundist á lífi. Bandaríski ferðamaðurinn Scott Estill fannst á 8. tímanum í gærkvöld eftir að hans hafi verið leitað í á annan sólarhring nærri gosstöðun við Fagradalsfjall. Scott var viðskila við konu sína. Hann fannst vestan við Núpshlíðarás í 4 km fjarlægð frá þeim stað sem leiðir skildi. Það sem leit okkur í leit á þessu svæði var að það hafði fundist þarna för í mosa og þá beindum við leitarflokkum gangandi björgunarsveitamönnum og þeir gengu fram á hann þarna á þessum stað. We made some very careless mistakes. We're from Colorado. We know about hiking in the mountains and the things you should do. And it was the end of our trip and we just got sloppy. And he didn't bring his phone and it was a jeep trail. And I thought, you know, how can you lose sight of a jeep trail? I'll just go on ahead of you. The weather's lousy. And you should never leave your hiking partner. And you should always have your water and your cell phone. And those are mistakes we made. And this is the outcome. He almost died. Fyrstu viðbrögð hennar voru ofsarhræðsla og ofvöndun. Hún hringdi 112 og segir að lögreglan hafi strax komið og síðan strax haft samband við björgunarsveitir. Hún segist ekki eiga orði yfir hversu fagmannleg vinnubrögðin voru. I don't have words to express how amazing it was, not to mention how enormously grateful we are. Becky segir að biðin hafi verið hræðileg, veðrið hafi verið hræðilegt og hún vissi að maður sinn var ekki rétt búinn fyrir slíkar aðstæður. Hún hafi ekkert geta gert annað en að vera ekki fyrir. Luckily the Red Cross was there for me, amazing support from Erla and her colleagues and search and rescue were in communication with them regularly. Allstar hafi hún mætt hlýju viðmóti. Hún er sjálf læknir og segist hafi gert sér vel grein fyrir hversu alvarleg staðan var og vonin hafi verið farin að dvína. En síðan hafi fréttirnar komið að maður hennar væri fundinn á lífi. I was in just as much in shock disbelief about that and I you know Erla said are you afraid to be happy? And I said yes until I see him. I'm afraid to be happy. Rúnar Gíslason, rannsóknarlögreglumaður á Suðurnesjum, tók skýrslu á Scott í morgun og segir að hann hafi dottið og rotast. Hann hafi ekki orðið var við fólk en skynja þyrlu fljúga yfir. Hann hafi verið búinn að gefa upp alla vonum að finnast þegar björgunarsveita fólk gekk fram á hann. Becky segir hann skrámaðan, hann hafi fengið höfuðhögg og sé bólgin og nýrun hafi verið farin að gefa sig vegna ofþornunar, auk þess sem hann ofkældist. Hún segir Íslandsferðin hafi verið frábæra og ekki aðeins landið sjálft. Man, you guys are the kindest, most compassionate people I've ever encountered, and professional, and I just can't say enough about it. Og þau hjón bæði vilja koma þakklæti á framfæri. God bless you for volunteering your time to do this for careless people. You're just wonderful. Ný COVID-bylgja er farin af stað í Rússlandi og hefur teygt sig yfir landamærin til Finnlands. Hertar aðgerðir taka gildi í Rússlandi á morgun og reynt er að fá fólk til að mæta í bólusetningu. Aðeins 11% landsmanna eru full bólusett. Rúmlega 21.000 smit voru greind í Rússlandi síðasta sólarhring, það mesta síðan í janúar.
Ný COVID-bylgja er á nokkur hraðri uppleið. Síðasta sólarhring létust 599 úr sjúkdómnum í landinu. Þar af létust 114 í höfuborginni Moskvu og hafa aldrei svo margir látist úr veirunni þar í borg á einum sólarhring. Þrátt fyrir að bóluefni séu framleitt í Rússlandi, þykir bólusetning hafa gengið hægt. Á föstudag hefðu 14% landsmanna fengið að minnstakosti eitt skammt af bóluefni. 11% eru full bólusett. Stjórnvöld hafa gripið til aðgerða og fráa með morgundeginum, mega aðeins bólusettir viðskiptavinir og þeir sem þegar hafa fengið veiruna fara inn á veitingastaði í kaffihús og bari. Einnig er hægt að fá inngöngu með því að sýna neikvætt COVID-próf. Ég закончила уже медицинский колледж. Вот планирую работать, поэтому сделала прививку. Ну и летом поездки планируются, конечно, тоже. Ситуация с коронавирусом в нашей стране продолжает оставаться непростой. Инфекция распространяется, растет число заболевших. Это создает дополнительную нагрузку на врачей и весь персонал больниц и поликлиник. Смитин í Rússlandi hafa teygt sig yfir landamærin til Finnlands. Finnska karlalandsliði fótbolta leik tvo leiki á Evrópumótinu í Sankti Pétursborgi í mánuðinum. 140 finnar sem fóru til Rússlands að horfa á leikina hafa verið greindir með veiruna og er óttast að vegna þessa geti ný bylgja mögulega farið af stað í Finnlandi. Slökkt verður á 150 hleðslustöðum fyrir rafbíla víðsvegar borgina á morgun. Borgarstjóri segir ekki annað hægt í stöðunni því annars sæti Reykjavíkurborg dagsektum. Ekki var rétt staðið að útboðinu og því þarf að endurtaka það. Borgarstjóri segir stóra máli vera mikilvægi þess að bjóða borgarbúum að hlaða rafbíla víðsvegar borgina. Nú sé unnið að því að greiða úr þeim flækjum sem skapast hafi þegar í ljós kom að atriði í samningum eftir útboð hleðslustöðvana gekk ekki upp. Kærunefnd útboðsmála hefur lagt 4 milljónir króna stjórnvaldssekt á borgina og gert henni að bjóða uppsetningu og rekstur hleðslustöðva fyrir rafbíla út á ný. Kærunefndin telur Reykjavíkurborg skaðabótaskylda gagnvart Ísorku og er borginni auk þess gert að greiða fyrirtækinu allan málskostnað, 2 milljónir króna. Borgin bauð út uppsetningu og rekstur hleðslustöðva fyrir rafbíla í Reykjavík. Orka náttúrunnar varð fyrir valinu. Já, okkur sýnist okkur nauðugur eitt kostur í því miðað við það hvernig úrskurðarorðin eru, annars gætum átt yfir höfð okkar jafnvel dagsektir. Samningurinn með öllum framkvæmdum var metin á rúman 0,5 milljarð króna. Ísorka kærði útboðið og taldi það í skötu líki og lausn orku náttúrunnar ekki í samræmi við reglugerðir. Ísorka benti einnig á að orka náttúrunnar væri dótturfélag Orkuveitu Reykjavíkur sem væri í meiri hluta eigu borgarinnar. Útiloka hefði átt fyrirtæki frá útboðinu, enda hefðu starfsmenn Orkuveitu Reykjavíkur lesið yfir útboðsgögn. Ísorka taldi einnig að borgin væri að gera sérleyfissamning og því hefði átt að birta tilkynningu útboðið á evróska efnahagssvæðinu. Já, við höfum óskað eftir því að stöðvarna geti verið áfram þar að segja samningurinn sé ekki óvirkjaður, en við erum jafnframt að undirbúa nýtt útboð, fara yfir þessar ábendingar sem koma fram í þessum úrskurði og vegna þess að við erum á fleigi ferð í þessum orkuskiptum og viljum ekki að verði neitt hik þar á. Ætla má alltaf 35.000 manns leggja leið sína í Laugardalshöllina í vikunni þegar boðið verður upp á 35.000 skammta af bóluefni. Allir eru að fara í seinni sprautuna. Bæði miðvikudagur og fimmtudagur verða helgaðir AstraZeneca bóluefninu af því að í síðustu viku barst það bóluefni ekki tæka tíð fyrir bólusetningu en 24.000 skammtar af AstraZeneca átt að berast til landsins í dag. Á morgun er seinni bólusetning með Moderna og svo með Pfizer á þriðjudaginn. Seinni bólusetning verður líka á landsbyðinni, að minnstakosti þar sem upplýsingar liggja fyrir. Eftir þessa viku eru aðeins 3 til 4 bólusetningadagar eftir í Laugardalshöll fyrir sumarfrí. Eftir miðan ágúst verður bólusetning með breyttu sniði. Opnir dagar í Janssen bólusetningu verða á Norðurlandi og á Suðurnesjum í vikunni. Á höfuðborgarsvæðinu er hægt að skrá sig á heilsuveru og óska eftir Janssen. Byrjað var að bólusetja börn allt niður í 12 ára gömul í Austurríki á föstudag með bóluefninu frá Pfizer. Börn 14 ára og eldri geta komið sjálf en þau sem eru yngri þurfa að koma í fylgd með forráðamönnum sínum. Foreldrar sem ekki hafa fengið bólusetningu geta nýtt ferðina með börnum sínum í slíkt. Þegar er byrjað að bólusetja börn í nokkrum öðrum ríkjum þar á meðal í Kanada, Bandaríkjunum og í Frakklandi.
ich will die Impfung eigentlich auch haben, weil erstens damit ich geschützt bin, damit ich auch andere schütze und damit ich mich nicht immer testen muss. Mein Kind hat gleich gesagt, nein, ich möchte mich impfen lassen. Es war seine eigene Entscheidung. Ich als Mutter unterstütze das natürlich. Natürlich ist ein super Erlebnis mit meiner Mutter und jetzt werden wir geimpft und das ist natürlich super. Viel Urlaub auf jeden Fall, sehr viel mit Freunden essen gehen, rausgehen einfach. Jetzt halte dann nichts mehr auf. Gæða plast beint frá bónda verður að girðingastaurum eftir að hafa farið í gegnum endurvinnslu Pure North Recycling í Hveragerði. Bændur í fjórum sveitafélögum skila nú plasti utan af heipökum til fyrirtækisins og fleiri sveitafélög hafa sýnt vinnslunni áhuga. Framkvæmdastjóri fyrirtækisins segir að stefnan sé að loka hringrásinni. Nýverið voru samþykkt lög sem eiga skapa skilyrði fyrir myndun hringrásarhagkerfis en í því felst meðal annars að sveitafélögum nú skylt að safna fleiri tegundum úrgangs. Framkvæmdastjóri Pure North segir að með þeim skapist nýjar forsendur fyrir endurvinnslu. Við höfum nú skrifandi samninga við nokkur sveitafélög sem eru að stíga mjög nýtt skref hér á landi að bera ábyrgð á sínum úrgangi sjálf. Þessi sveitafélög eru Skaftárhreppur og sveitafélögum þrjú sem standa sorpsamlega í Strandasýslu og bændurnir safna plastinu í svokallega bamba sem eru grindur utan af stórum töngum sem hafa hingað til talist til rusls. Nú verða að kanna samstarfi flutningafyrirtækjum að koma plastinu til Hveragerðis. Þarna erum við að fá gæða plast beint frá bónda og við vitum að það mikill áhugi á öðrum sveitafélögum að stíga sambærileg skref. Fram að þessu hefur notað heyrúluplast verið sent úr landi og það ekkert smáræði sem til fellur á hverju ári. Þetta eru svona umþöfnir 2000 tonna ári sem eru að falla til hér á landi og þetta gæða plast og en það skiptir máli að umgengni sé tryggð alveg frá bónda og til okkar til þess að við náum að framleiða hágæða plast sem hægt er svo að nota aftur í framleiðslu. Og hvað verður svo plastið hjá ykkur? Það mjög gaman að segja frá því. Við erum núna að vinna sjálf í þróunarverkefni að fara í að framleiða svona endavör og þarna viljum við loka hringrásinu með bændunum og erum að stefna að fara að framleiða til dæmis girðingastaura fyrir bændur. Þannig að heyrúluplastið í að gæta enda aftur á sama bænum í öðru formi? Já, vonandi. Það er markmiðið okkar að loka hringrásinu. Rannsóknir hafin á því hvernig leyniskjöl úr breska varnarmálaráðuneytinu enduði í strætóskýli í Kent á Suður Englandi. Skjölin fundust á þriðjudag. Í þeim fjallað möguleg viðbrögð Rússa við siglingu tundurspillis breska hersins Svartahaf. Þangað var honum siglt á miðvikudag utan við Krímskaga sem Rússar innlimuðu árið 2014. Rússar líta á hafsvæði sem sitt og brugðust ókvæða við siglingu breska hersins. Bretar segjast aftur á móti hafa verið á ferð úkraínskt hafsvæði og ekki tekið eftir viðvörunarskotum rússneska hersins í átt að skipinu. Í skjölunum kemur fram að með siglingunni hafi Bretar vilja sína stuðningsinn við Úkraínumenn. Þar mátti einnig finna upplýsingar mögulega veru breska hersins í Afganistan eftir að herir Atlantshafsbandalagsins fara þaðan. I'm surprised they've been copied. I'm surprised they've been carried out of the MOD in this way. I'm surprised then they've been lost in the middle of the countryside. To be quite honest, you know, our frontline troops on HMS Defender were totally professional last week in dealing with the Russian aggression in the Black Sea. And they must be asking themselves, well, what about our backup at the MOD? Nýr fiskateljari í Langá og Mýrum nýtist til að fylgjast með strokufisk úr laxeldi. 12 eldisfiskar hafa veiðst í laxveiði ám hér á landi. Með nýju myndteljara eða árvaka í Langá fæst myndskeið af hverjum þeim fisk sem gengur upp ána. Með því hægt að vakta hvort strokufiskar úr sjókvíaeldi skjóti upp kollinum og meta hættu á erðablöndun íslenska laxins við eldislaxin sem af norskum stofni. Nýtt þrep var gert í laxastigan í Langá til að koma teljaranum fyrir, en hún með gjöfulli laxveiði ám landsins. Hún með svona meðalveiði upp á 1500 laxa ári, með hvað slíkt sko. Þannig að það mjög mikið magna laxi sem fer hér í gegn og tiltölulega auðvelt að skoða mikið magn sem fer í gegnum til dæmis þennan stiga. Kannski 3-4 þúsund laxar sem fara hér í gegn á hverju sumri. Þetta fimmti teljarinn sem settur í íslenska á, en áætlað að setja niður alls 12 teljara. Ekki hefur eldislax gengið í gegnum árvaka hingað til, en 12 eldisfiskar hafa veiðst.
og þar að náðust að rekja 8 úr íslensku eldi í Tálknafirði og Arnafirði. Það var mjög lítið magn að sleppa úr kvíum sem er bara mjög gott mál. En til þess er þessi vöktun bara að fylgjast með og athuga hvort það verði þá breytingar á því. Með árvakanum fást aukin heldur upplýsingar stofninn og þær nýtast til veiðistjórnunar í ánni. Við fáum að vita hver stofnstærðin er, við vitum í kjölfarið hvað verður mikið eftir til hrygningar, hvort að hérna, búsvæðin síðan nýtast eins og framleiðslugetan árinnar. Það lifnar yfir ferðaþjónustunni víða land og á Hornafirði eru erlendir ferðamenn loksins komnir aftur. Fyrirtæki finna fyrir auknum umsvifum og útlitir fyrir að nýjasti jöklatrukkur Hornfirðinga fá nú loks að spreita sig. Hvergi er eins þægilegt að skoða jökla og í sveitarfélaginu Hornafirði. Vinsælt er að skoða Jökulsárlón, þar sem síbreytilegir jökulmólar velta til sjávar úr Breiðamerkurjökli. Þar er ekki lengur tómlegt að litast, heldur biðröð eftir að komast í bátsferðir. Ferðamannastraumurinn skapar verkefni og á dekkjaverkstæðinu á höfn er loksins nóg að gera. Það er ekkert að gera þeirna í senum sumar. Rosalega lítið allan með að við önnur sumar sko. Og ég finn það bara fyrir núna að það er rosalega mikið að ferðamönnum að byrja að koma og kannski 3-4 á dag sem erum með sprungið dekk. Vonandi heldur þetta svona áfram og verður bara meira. Hann sér líka að bjarga ferðamönnum úr ógöngum og sækja þá sem ekki eru með varadekk. Núna eftir ég kaupi fyrir 2 vikum, þá hef ég farið í fleiri útköll heldur en ég fór allt senast ár. Ferðamæðurinn er að koma aftur inn og vonandi COVID er að fara að klárast. Inn á skrifstofu situr fyrri eigandi sem nú einbeitir sér að fólksflutningum, ekki síst að aka með ferðamenn sem koma með skemmtiferðaskipum á Djúpavog. Síðasta sumar var bara 0 í flutningum en það stefnir í að verða bara þokkalegt í sumar. Það er allavega bókaðar yfir einhverja 30 komur á Djúpavog í sumar. Grænt er júlí og svo ágúst og september. Og skammt frá við bílaverkstæði Gunnars Pálma stendur suddaleg græja. Þessi jöklajeppi er samsettur úr 2 nýjum bílum, hús af 21 manna sprinter, en grind vél og drifbúnaður úr Dodge Ram 5500. Undir þessu eru svo herhásingar úr Unimog. Það tók 1.5 ára smíðan og hérna, síðan hefði bara verið biðstað vegna túristaleysis. Þannig að við bara býðum eftir að fjölgja þess meira hérna á göttunum, þá förum við á stað. Það lítur bara vel út því að maður sé svona breytingar á síðustu 2-3 vikum, hvað fjölgar. Þannig að hérna, þetta er lokaðu. Jóhanna Sigurðardóttir, fyrirverandi forsætisráðherra, var í dag sæmd heiðursmerki samtakanna 78 fyrir baráttu fyrir réttindum hinsvegin fólks. Jóhanna var fyrsta opinberlega samkynhneigða manneskjan í heiminum til að verða forsætisráðherra og fyrst kvenna á Íslandi til að gegna embættinu. Meðal fyrstu verka ríkisstjórnar Jóhönnu Sigurðardóttur var breyting á hjónabandslöggjöfinni og í júní 2010 voru samþykkt ný hjúskaparlög sem fólu í sér að sömu lög giltu fyrir fólk óháð kynhneigð. Í dag var haldið upp á aldar afmæli rafstöðvarinnar í Elliðaárdal. Hún fær nú nýtt hlutverk sem fræðslumiðstöð, sýningasalur og vatnsleikjagarður. Kristján konungur 10. Og Alexandrína drottning ræstu 2 fyrstu vélar rafstöðvarinnar fyrir 100 árum upp á dag. Því var fagnað meðal annars með pönnukökum, kleinum, flatbrauði með hangikjöti, ræðuhöldum og leiksýningu hjá leikhópnum Lottu fyrir gesti og gangandi. Rafstöðin í Elliðaárdal fær nú nýtt hlutverk sem fræðslumiðstöð og sýning. Kaffihús og salernis aðstæða verður settu. Auk þess sem aðstæða verður bætt. Vatnsleikjagarður verður settur upp á svæðinu og fræðsla aukin dalinn, náttúru hans og fiskinn í Elliðaánum. Ég tel sjálfur að Elliðaárdalurinn sé vagga Orkuveitu Reykjavíkur. Það er svo margt sem á rekja hingað. Vatnsveitan byrjaði hérna. Vatnsveitan er framhliðin á fráveitunni. Rafmagnið byrjaði hér 1921. Hitaveitan líka. Það eru nokkra borholur hér í dalnum sem ennþá verið nýtingu. Tilkoma Elliðaárstöðvar markaði upphaf fyrstu orkuskiptana í Reykjavík
og jók nútíma þægindi Reykvíkinga til muna. Borgarstjóri segir að þakka megi fyrir að hagkvæmasta virkjunarleiðin var ekki valin fyrir 100 árum. Það var nefnilega á teikniborðinu leið sem var það að veita vatninu öllu í Rauðavatn, þaðan í Grafarvog og vera með töluverða virkjun þar. Elliðárdalur er perla sem borgarbúum hefur verið falið að varðveita, segir borgarstjóri. Hann sé þjóðgarður í borg. Ég sé fyrir mér að Elliðárdalur, við eigum að líta á hann eins og þjóðgarð í borg og standa vörðum hann aldir alda, þannig að maður sé nú hátíðlegur og 100 ára afmæli. Steingrímur Jónsson rafmagnsstjóri og Lára Margrét Árnadóttir, kona hans, voru frumkvöðlar að gróðursetningu hér í dalnum. Átak var hafið á 30 ára afmæli rafstöðvarinnar, síðan eru liðin 70 ár og trén vaxa jú meðan við sofum, svo sjáum við bara hvað þau eru vaxið. Og þá veðri. Á morgun er útlit fyrir vestlæga átt að landinu, 8 til 13 metra vestan til, annars hægari vind, skýjað suðvestan til og allvíða þokuloft við ströndina en bjart veðri inn til landsins norðan og austan til. Hiti 11 til 23 stig, hlýjast suðaustanlands. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum. Skulum sjá hvað Kristjana Arnarsdóttir ætlar að bjóða upp á í þeim í kvöld. Það var mikil dramatík þegar Holland og Tékkland mættust í 16 liða úrslitum EM karla í fótbolta í dag. Ítalir þurftu framlengingu til að komast í 8 liða úrslitin í gær. Hýl varði í dag þýskur meistari í handbolta og Ómar Ingi Magnússon varð fjórði Íslendingurinn til að enda sem markahæsti leikmaður deildarinnar. Og Sveindís Stein Jónsdóttir átti stórleik í sænsku úrvalsdeildinni í fótbolta í dag. Þetta á fleira í íþróttum hér handan við hornið. Og þá ætlum við að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Kona mannsins sem leitað var að við gosstöðvarnar í rúman sólarhring segist ekki geta lýst þakklæti sínu til björgunarfólks. Biðin hafi verið hræðileg og vonin farin að dvína. Aldrei hafa jafn margir látist úr COVID í Moskvu og síðasta sólarhring. Kurva nýrrar bylgju í Rússlandi rís hratt á sama tíma og stjórnvöld reyna að fá fleiri í bólusetningu. Borgarstjóri segir það bakslag að slökkva þurfi á 150 hleðslustöðum víðsvegar borgina á morgun. Útboð vegna hleðslustöðvanna var gallað. Ferðaþjónustan á Hornafirði er að taka við sér eftir að hafa nánast lognast út af síðasta árið. Útlit er fyrir að nýjasti jöklatrukkur Hornfirðinga fái loks að komast á fjöll í sumar. Heyrúlluplast frá bændum fær nýtt hlutverk sem girðingastöðrar eftir að hafa farið í gegnum endurvinnslu hjá fyrirtæki í Hveragerði. Bændur í fjórum sveitarfélögum taka nú þátt. Fréttir áfram í útvarpi og á rúf.is allan sólarhringin en við segjum ekki fleiri sjónvarpsfréttir í dag. Minnum á rúf appið þar sem nálgast má fréttatíma, menningarefni og afþreyingu. Takk fyrir samfylgdina helgina og sæla sinni.